Çok kötü ya. Erkek gibi çıkıyor. Saçını topladığın için. Evet. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yolda açılış yapıyorum. Aşkım sen hiç görünmüyorsun. Ben karanlıkta kayboldum. Boşver, çıkmasan da olur. Ben yokmuşum gibi devam et. Tamam. Şimdi önce makyaj yapacağız. Makyaj yaparken konuşuruz bence. Ama şöyle sizi şuraya koysam. Allah. Korktum. Aşkım. Bir dakika. Arkaya gidiyor. Şuraya döneyim. Çok dönen yer var arkadaşlar burada da. Sıkıntı. Sarsmayayım. Sarsmaman lazım. Tamam. Başka türlü olmuyor. Şu tipime bak. Uykudan kalktım. Beni Hüseyin kaldırdı. Şimdi bir kapatıcı yapacağım, tamam mı? Başlayabilirsin. Ben normalde makyaj yapmayacaktım da Hüseyin dedi bence arabada yapabilirsin. Akıl verdi bana. Ben de hemen şöyle. Aşkım bu kamerayı da bozmak istemiyorum. Şimdi hem size bakıp aynaya bakacağım. Gözümün altı çok kara. O yüzden bir kapatıcı yapmak şart. Şöyle. Hoppa. Şimdi önce hastaneye gidiyoruz. Kimin için? Benim için. Nedenini de sen söylemek ister misin aşkım? Çünkü horluyorum. Heh. Onun için. Horluyorum. Yani herkes horluyor aslında da. Hüseyin de artık bir yolunu buldu ve göğüs hastalıklarına çıkıyor. Evet. Bırak bakayım elini. Ben şu an hızlı sabitleyicisini kullandım. Ha, işe yaradı. Ben de kamerayı tutuyordum düşünsün diye. İşte neyse. Tepecik'te miydi aşkım? Ege Evet. Üniversitesi. Tepecik. Tepecik Göğüs Hastalıkları Suat Seren diye bir hastane. Öncesinde Manisa Şehir Hastanesi'ne çıktı Hüseyin. Orada cihazlar falan yokmuş. Bu gece uyutmaya çalışıyorlar yani ölçüm yapmak için. Uyku bölümü diye bir bölüm yokmuş. Evet. O yüzden İzmir'e yönelttiler. Oradaki doktoru dedi ki Tepecik'te doktora çıkabilirsin. Tabii ben... Ege Üniversitesi'nde de olabilir. Evet. Tabii ben şey için gittim. Birazcık da Manisa'daydık herhalde o zaman. Ben Manisa'da oturmuştum eskiden. Evet. 17 sene falan. O gün oralardaydık. Ondan ona çıktım ben. Bekarken. Bekarken. Bir de şehir hastanesi çok temiz. Babamın doktora çıktığından biliyoruz. Babam orada göz doktoruna çıkmıştı. Gidip gördüğümüz için içerisinde çok temizdi. Hadi dedik Hüseyin de oraya çıksın. Ama orada yokmuş. Nasip. Daha sonra da şey yapacağız. Konak Çankaya'da kameracılar var arkadaşlar. Benim eski kameram, bozuk kameram var ya. Yaptırabilir miyiz diye. Ha, elektronikçiler. Elektronik daha fazla var orada. Tamiri de daha fazla. Şey de daha fazla. Biraz sesli konuş aşkım. Elektronik alet, cihaz, tamir, bakım, alım, satım, her şeyin burada en yoğun bulabileceğiniz yer Çankaya'dır. Evet. Yani bir şey mi kaybettin? Bir parçası mı lazım? İnanın o Çankaya'da vardır. Biz de oraya gidiyoruz. Kamerayı oraya vereceğiz. Tamam. Bir ruj bitti. Benim her zamanki rujum var ya. Ondan süreceğim. Saçımı da toplayıverdiydim öyle. Bence iyi. İyi değil mi? Olmuş. 5 dakikada. 5 dakikada Beşiktaş. Güzel. Pardon sen Fenerliydin. Basıyorum o zaman birazcık. Hadi bas. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Kaç dakikada oradayız? Sanırım bir 10 dakika olur ya. 13.40'da randevusu Hüseyin'in, şu an 23 geçiyor. Tam tamına orada olacağız saatinde bence diye düşünüyorum. İnşallah bir çözüm bulurlar aşkım ya. Bakacağız. Onlar da bakacak yani. Evet. Doktor da aynısını diyecek. Bakacağız. Bakalım neden kaynaklanıyor. Evet. Hemen uyutmayabilirler bu Yok arada. canım, şimdi hemen uyutmayacaklar onlar. Aynen. Muhtemelen bana bir randevu verecekler, yani orada hemen boş olacağını zannetmiyorum. Zaten ben de hemen gidip de uyuyamam orada. Uyuyamam. Yazık sana. Doktorla anlaşacağız işte, ortak bir yolu bulacağız. Kaç saat uyutacaklar seni? Bilmiyorum, 2 saat de olabilir, 12 saat de olabilir. Ne 2 saat aşkım? Gece gideceksin oraya sen. 24 saat de olabilir. Bir gün uyutuyorlarmış, bir gün. Bazı ben yazılarda öyle biliyorum. okudum 15 saat yazıyordu. Şimdi doğrusunu doktordan öğreneceğiz. İnternette furyalar çok oluyor biliyorsunuz. Evet. Her işin bir furyası. Ama bence bir gün uyutuyorlar. Ben hep öyle biliyorum yani. Söylemek istediğim bir şey var mı aşkım? Yok hayatım, görüşürüz arkadaşlar. Evet. İnşallah daha iyi olacağız. Aynen. Doktora girsin çıksın. Size de anlatırız zaten ne dediğini. Verecek bence, gün verecek. Bence de gün verecek. Aynen, bana da öyle geliyor. Uyku apnesi diyorlar muhtemelen ona. Evet. Yani tedavisine
muhtemelen uyku apnesi tedavisine edileceğim. İnşallah. Horlamanın çözümü budur yani. Başka bir çözümü bulamadık biz. Her şeyi denedik. Hiçbir şey bulamadık ama. Biritrite'ler falan etki etmiyor yani. Ah yo Altına asla. yazarsınız belki ama Biritrite falan kullanıyoruz yok. Evet. Daha başka şeyler denedik. Ama olmadı maalesef. Hastaneye geldik. Kampüs şeklinde olduğu için neyin nerede olduğunu koymuşlar. Göğüs hastalıkları yerini bulmamız lazım. Nerede? Heh şurada. D blok aşkım. Bir de P6'da var. Çok büyük bir yer arkadaşlar. Gerçekten kampüs gibi böyle ayırmışlar her yeri. Biz arabayı da bir de bunun arkasına park ettik. Oradan böyle dış taraftan yürüdük. Şuradan girdik. D bloğa gidelim aşkım. Şansımızı deneyelim. Hangisi önümüze çıkarsa ilk. Çok soğuk ya. Lahana gibi yine üst üste giyindik. A1 blok var bir de. P5 var bak. Ay hadi bakalım. İnşallah buluruz. P6'da varmış bir de D blokta varmış. 2 tane var. Ne alaka ama. Karışık yani anladın mı? Belki. Solunum ve alerji laboratuvarı diyor. Vay. Her şey var ha. P6 polikliniğindeymiş arkadaşlar. P6 bloğunda pardon. Hüseyin şimdi sıra alıyor. Geciktik herhalde ya. Bir 5 dakika falan. Bilmiyorum şimdi ne olacak. 10 dakika geçecek. Baksana 13.40. Bilmiyorum. Aa senin geldi ya. Bu doktorumuz vermişti Mersin'de Hastanesi'nde. Aşırı horlamam var. Bunu uyku hastalıkları bakıyor, biz bakmıyoruz. Oradan randevu alamadım ben ama. Yani Bu randevu hastane- açılmıyor. Nasıl yapacağımı Onu bilmiyorum. biz açmıyoruz. Kendiniz gidin şimdi konuşun. Uyku hastalıkları merkezi var. Hastane giriş kapısı var, kapıya bakıyor bina. Gördüm. Evet, binayı gördüm. Orayla Dedim acaba sevk mi ediyorsunuz sevk buradan? edilmiyor. Siz orayla öğrenin. Olmadı yar. Başka yere sevk ettik. Evet. Dedi oraya gidildi. Yanlış almış yani Hüseyin. Yok yanlış almadım aslında. Benim diğer doktor söyleyen doktor da var. Ha o direkt göğüs hastalıklarını al dedi değil mi? Aha, o al dedi. Dedi uyku apnesi tedavisi olan bir yere gitti dedi. Ben de uyku apnesinden randevu almaya çalışıyorum. Böyle bir randevu yok yani. İlla başka bir yere randevu almam lazım. Oradan oraya aktarma yapacaklar. Şimdi gideceğiz oradan randevu alacağız. Evet. Bakalım hangi güne verecek. Şimdi bir de o da var. Belki de vermiş. Bakın kimle konuşuyorum. Yine köy yanıyor, deli taranıyor. Hazırlık yaparken yakalandın. Başlarım çok karışmış da. Olsun. Sen her halinle güzelsin bebeğim. Makyajsızım. Almanya'da ne yapıyorsun diye sorarsanız arkadaşlar. Evet. Çok Bunları güzel. koyuyorum. Bakın normalde şöyle boş bir sayfa gibi duruyor ama ince ince çizgiler var. Onları boyayınca da böyle oluyor. Vallahi 10 numara olmuş kanka. Bitiyor az kaldı o da. Az kaldı. Böyle kalemler aldım. Boyut boyut. Onlar... Can sıkıntısı. Vallahi kanka akşamları oturduğum yerde elime alıyorum onu. Mantıklı. Çok güzel. He, Kafa dağıtmaca. aynen. Ama yapacak fırsat bulamıyorum açıkçası. Hani boş zamanlarımda yapıyorum şu an. Şu an ev tutma aşamasında olduğumuz için. Canım benim ya. Özledim. Ben de özledim. Onlar da özledi seni. Ya. İşte böyle çekersin. Yapacak bir şey yok. Yanındaymış gibi. Evet. Artık teknoloji sağ olsun. Zaten çok böyle şey olmuyor ya. Değil mi? Ayrılıklar istemiyor. Aynen öyle kankim. Canım benim. Biz de Çankaya'ya geldik işte. Allah kolaylık versin. Biraz önce gösterdik trafiğini yine. Aynen öyle. Kilit, hep kilit oralar. Burası çok kilit ya. Katlı otoparka bile giremiyoruz şu an. Orası bile kalabalık. Ya. Vallahi. İşte o trafiğe hiç özlenmiyor kanka. Evet. Vallahi Emre'ye hak verdim biliyor musun? Türkiye'ye gelince çıldırıyordu. Ben tabii orada olduğum için sanki diyordum hep geldiğin, hep sürdüğün sokaklar ne var sanki diyordum da buraya gelince insan buna alışınca harbiden orası çok berbat geliyor ya. Aynen öyle. Orası rahat. Planlı programlı bir ülke. Kimse hata yapmıyor gerçekten bak. Herkes tabelaya uyuyor kanka. Tabelaya uydun mu problem yok. Burada kimse uymuyor ki. Ya bir de işin ilginç yanı ne biliyor musun? Almanya'da araba sayısının daha çok olması lazım. Eğer öyleyse burada trafik bu haldeyken orada nasıl o halde oluyor? Ya işte. Çünkü burada ucuz, arabalar ucuz yani. Herkesin evinde en az 2-3 tane araba var. O zaman öptüm seni. Canım benim. Hepinizi öptüm. Evet, katlı otoparkta yer bulduk. Çankaya'ya geldik. Otoparkın içinde trafik var. Çok doğal. Bu arada hastanedeki olayı anlat. Hangisini anlatayım?
Hastanede olmadan arkadaşlar ya. Evet. Dediler ki uyku bölümünden tekrardan randevu almanız lazım. O uyku bölümüne gittiğimizde ise dedim ki randevu falan alabiliyor muyuz buradan manuel olarak? Randevuları komple kapalıydı. Onlar da şey söyledi. Dedi ki randevular hiç boşluk yok. Bir, ikincisi de sizin olmak istediğiniz o uykuda yatıp da size bağlanan cihazlarla işte yapılan test için sıra beklemeniz gereken süre bir hafta mı desem, bir ay mı desem, bir yıl mı desem, 1,5 yıl dedi. 1,5 yıl sonra verebiliyorlar. Şaka gibi. Ne yapayım? Ben de yani bunun Türkçesi eşittir özel hastanede yaptır. Hiç Aynen uğraşma. öyle. Yani ben zaten başından beri yanlış yapıyordum. Farkındaydım. En başında özel hastaneye gitsem şimdi sonuçlarım çıkmıştı. Evet. Ya da evlendiğiniz gün Sevim'in dediği gibi evlendiğiniz gün randevu alsaydın enişte de şimdiden randevu tarihi gelecek dedi. Çankaya'ya geldik. Şimdi kamerayı vereceğiz bakalım. Çok soğuk ha. Bu maske de koruyor. Ha? Yok istemiyorum aşkım. Bu şapka yetiyor bana ya. Kaçıncı kat? 3,5. Konuşamadım. 3,5. Elektronikçilerin olduğu yerde dolaşıyoruz şu an. Her yer elektronik. Ne ararsanız var yani. Olmadı internetten bakarız. Evet, ben batarya bakıyorum aynı zamanda. Yedek batarya. Çünkü bir bataryayla olmuyor. Kameranın şarjı bitince bataryanın ikinci bir batarya şart. Şimdi ona bakıyoruz. Diğer kamerayı da yapan bulamadık arkadaşlar. Servisi yapıyorsa yapıyor dediler. Burada zor bulursunuz dediler bize. Varsa demiyor, varsa ticaret diyor. Şöyle bir yer. Şuraya gireceğiz. İnşallah buluruz. Batarya diyor kocaman. Hadi bakalım. Ellerimi hissetmiyorum. Batarya da bulamadık. Yapacak bir şey yok. İnternetten alacağız artık. Hepsi var. Bir tek Kanon'unki yok. Çiğ köfte yemeye geldik. Evde mi yiyeceğiz? Evet. Ne kadar ünlü yesek acaba? Mega dürümü ne yapacağız? Biz diyetteyiz. Çok yemeyeceğiz ya. Çiğ köfteden bir şey olmaz bence. Reyhan yok herhalde orada. Reyhan lazım. Reyhan var da bazı bayilerde, burada yok. Marul, maydanoz. Sen söyle hayatım. Maydanoz olsun. Yine yanındakinden olsun. Lahanadan. Aynen. Rokada olsun. Turşu. Bu ne ya? Gene Osmanlı kahvesi. Gene Osmanlı kahvesi. Sanki varmış da. Ay karnımız kazınmıştı. Çok iyi olacak. Diyet menü. Çiğ köfte diyet menü. Bizim diyet anlayışımız budur arkadaşlar. Hüseyin işe gidecek bu arada. Evet. Uykum geldi. Bugün erken kalktım ha, 11'de. Çok erken. Kuştaş'a gidemedim ha, evin oradaki. Gitme, daha iyi zaten. Çok mu pahalı? Çok pahalı yapmışlar. Normal Koçtaş'tan daha pahalı belki de. Yeni açıldılar ya. Aslında yani kurumsal olduğu için fiyatların aynı kalması gerekmiyor mu? Ya ondan sonra lazım. BİM mesela, BİM burada da aynı fiyat, Salihli'de de aynı fiyatları. Ya ben lambadan karşılaştırdım gerçi de. Lamba almaya gittim. Ampul yani. Evet, babamın aldığı lamba patlamıştı. Ampul. Onu almaya gittim. Çok pahalı. 3 katı söyledi. Aynı fiyatı yan tarafta bir tane dükkandan almıştım ben. Gittim o aynı dükkandan yeni aldım ya. Küçük esnaf kazası. Ares, aşkısı. Ne yaptın bakalım biz yokken? Hemen geldik gibiyiz. Çiğ köfteleri çıkaralım hadi. Mükemmel. Tam bu acılı. Hangisi? Bu benimki. Valla. Biz de yalnız üstümüzü değiştirmeden hemen Lansiya'ya yemeye başladık, farkında mısın? Biraz acıktık yani, gezdik. Hı. Yürüyünce insan acıkıyor zaten otomatikman. Ares sen ne yapıyorsun bebeğim? Bu sana yasak. Baharatlı bak. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi Hüseyin gitti arkadaşlar da. Ben de şimdi buna yapılacakları yazacağım. Kardeşimin aldığı hediye, biliyorsunuz. Daha hiç başlamadım. Görmeyenler için tekrardan şöyle göstereyim. Böyle sayfaları var, çok güzel. Notlar kısmı var. Her şeyi yazmışlar. Değişik değişik. Renkli bir ajanda. Beni ben yapan davranışlarım. Düşüncelerim, kararlarım ve isteklerime göre davranışlarım beni ben yapar. Kendim için yaşama önceliğimi seçiyorum. Hayatımda mucizeler yaratan gücümün farkındayım. En baştan başlayacağım. Haftanın unutulması gerekenleri. Şu an hayatın tüm renkleri senin elinde. Bu da böyle bir sayfa. Şöyle iki taraflı. Şimdi bugün günlerden pazartesi. Tam zamanında. Haftanın başında başlıyorum yazmaya. Tabii salı günü mesela boş bırakabilirim. O gün bir şey yazmama gerek yoksa eğer.
Orayı boş bırakabilirim. Çarşamba günü ne diyor? Bakın. Değiştirmeyi ertelediğim bir şeyi bugün yap diyor. Ne acaba? Ne acaba o? Bilmiyorum. Evet, başlıyoruz. Burayı yazayım ki unutmayayım arkadaşlar. Şimdi batarya alacağız. Yedek batarya al. Mesela yaptım ya. Yaptıklarımın yanına tik koyarım diye düşünüyorum. Kamerayı yaptır. Yaptıramadık. İstanbul'a falan göndereceğiz büyük ihtimalle. Şöyle parantez içinde İstanbul'a. Hurç al. Yatak odası için. Daha sonra mutfak organizeri alacağım. Onu unutmamam lazım. Sebzelik için. Şu an aklıma gelenler bunlar. Eğer aklıma gelirse yazmaya devam edeceğim zaten. Yakın zamanda şimdi de bir şey daha aklıma geldi. Saç bakımına git. Pazartesi günü yapılması gerekenler bunlar. Ama tabii pazartesi günü yapılmayacak. Belki de bu hafta sonuna kadar birkaç şeyi halledebilirim diye düşünüyorum. Şimdi çamaşırlarım vardı. Onları attım arkadaşlar. Koyu renkliler. Ve diğer yıkananlar var. Onları dürmem lazım bir yandan. Onları da halledeyim. Birkaç tane daha yıkanacak var şurada. Onları da atmam lazım. Koyular yıkanacak ya. Dışarıya da seremiyorum. Neden? Hava buz gibi. Çamaşırlar donabilir. Korkuyorum yani o yüzden. Şimdi sizi ben nereye koysam diye düşündüm de bir. Kolay gelsin. Sağ ol bir taneciğim. Merhabalar. Aa. Merhaba arkadaşlar. Ne oldu? Kepçe yok. Nereye koydun aşkım? En son sen bir yerleştirmişsin sanırım. Ha, yıkanacak mı? Yıkanacak. Eyvah. Öyle olması lazım ya. Evet orada hayat. Gördüm. Ben de işten geldim arkadaşlar. Bugün biraz geciktim. Bu aralar biraz işler yoğun gidiyor. İşte doğal olarak mesai yapmak durumunda kalıyoruz. Ama gayet de güzel. İşimi seviyorum. Öğlen ne diyordun arabada? Neden? Maalesef işe gideceğim. Ya onu herkes söyler ya. Şimdi bizim yaptığımız işler birazcık daha keyifli. Arazi koşulları falan. Ziraat, tarım, hayvancılık. Yani birçok şeyle karşılaşıyorum. Küçük kuzular, oğlaklar, keçi yavruları, keçiler, dağlar, bayırlar. Stresim azalıyor arkadaşlar. Stresim. Stres seviyem anında düşüyor. Akıllı saat var. Bakıyorum şehir merkezindeki stres seviyesi. Dağdaki stres seviyesi. Çok huzura kavuşuyorum ya. Değil mi?
Evet. Yemekleri hazırlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten sizle birlikte salatayı yaptık. Avokado salatası çok güzel tadı. Mükemmel. En sevdiğim böyle limonlu, sarımsaklı. Tuz atıyorsunuz azıcık da. Çok güzel. Vallahi Başka da bir şey yok. Zeytinyağı bir de. Zeytinyağı Bir de güzel tarhana oluyor. çorbası. Özel istek. Çünkü ben birazcık soğuk algınlığım var. Evet. Seslerim zaten tıkandı. Konuşamıyorum bile. Keyfim de yok. Ay canım benim. Zaten nefes alamıyorum. Bu arada ben bütün işleri hallettim. Çamaşırları Gördüm yani. yıkadım sen. Eline sağlık. Hüseyin gördü. Öyle işleri halledince insan bir rahat ediyor. Evin işleri de bitmiyor çünkü. Tabii canım. Ev hanımı olmak çok zor. Ev hanımı olmak bir de ekstradan... Bunu her zaman söylerim. Hı. Ev hanımı olmak çok zor. Bir de ekstradan çalışanlar için de çok zor. Tabii tabii. Aynen Ekstra bir öyle. de gidiyorsun, çalışıyorsun. Acaba ısıtsa mıydım yani? Tarhana çorbası yaptım. Nasıl hayatım? Soğuk yemeyelim. Bak kepçeyle ya, ne olacak? Biz bizeyiz. Başka kimse. Biz bizeyiz. Nasıl, soğuk mu? Yok güzel. Tam yiyecek kıvamda. Bakayım ben de bakayım. Sen de mi bakmak istedin? Isıt birazcık ya. Ciddi misin? Güzel, tam güzel olmuş. O zaman şunu da katalım. Azıcık daha ısıtsın. Ben birazcık sıcak seviyorum. Yediğim zaman böyle Pardon aşkım. ağzımın içine... Pardon. Ben de hemen katayım da dedim. Çünkü daha yeni pişirdim. Ama avokadodan tatmak istiyorum. Avokado mükemmel. Şimdiden tatmak istiyorum ya. Evet. Onu bekleyemeyeceğim. Bir bakalım nasıl olmuş. Beğenecek misin? Bayılacağım. Çok iyi değil mi? Hepsini kaşıklıyorsun geliyorsun. Ben sana bunu yap diye bıraktım. Bunun tadı var. Salihli'ye gitmeden önce aldıydık ya. Bu bir de o kadar güzel yumuşamış ki. Tam kıvamında Evet değil mi? evet. O ondan mükemmel olmuş. Acaba ya. dedim bozuk mu? Hani dışında Hı. birazcık siyahlaşma olmuş. Allah dedim bozuk bunun içi. Bir açayım dedim en azından. Bir tanesini Salihli'ye götürdük biz bozulur diye. Bir tanesini de sana bıraktım burada yaparsın diye. Ben yokken Salihli'deyken. Sen de yapmamışsın. Bugün en az oldu. Daha iyi oldu boş ver. Mükemmel. Vallahi anlatılmaz ama çok güzel. Üstüme de Trendyol'dan aldığım bu güzel pijama takımını giydim. Altta da bunun şortlu böyle arkadaşlar. Bir de çorapları var. Göstereyim mi size de? Şöyle. Çorapları çok tatlı değil mi? Bu arada tripodumu unutmuşum. Az önce çamaşır dürerken siz nereye koyacağım falan dedim ama benim bir tripodum var. O yüzden koydum. Artık açtım onu da. Bu arada bugünkü menümüz sadece bu ikisi. Tarhana çorbası ve avokado. Salatamız da var. Salatayı da artık yarın yaparız. Bugün çok gelecek çünkü. Salata bu. Onu da artık tavuklu böyle değişik bir şeyler de yapabilirim. Hiç bilmiyorum. Araştırıyorum. İnternetten Google'a yazıyorum ya da YouTube'dan bakıyorum işte salata çeşitleri. Neyle yapılır, ne katılabilir. Sizin de böyle aklınıza gelen tarifler olursa aşağıya yorum kısmına bırakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben seviyorum böyle değişik şeyler yapmayı. Evet, yemeğimizi yedik ve ben buraya girdim. Çünkü saç bakımı yapacağız. Hem saçlarım da birazcık yağlanmıştı. Duşa girmeden önce bir bakım yapayım dedim arkadaşlar. Öyle duşa girip yatayım. O şekilde düşündüm. Şimdi benim dermalipum var. Biliyorsunuz şu. Ben bunu çalkaladım az önce. Çünkü dibe çöküyor arkadaşlar. Böyle güzelce çalkalamanız gerekiyor. Öncesinde ne yaptım ben? Bugün edit günüm. Video editliyorum. Yarın yayınlayacağım. Salı, cuma ve pazar günleri yayınlıyorum arkadaşlar genelde. Bazen işimin olduğu günlerde sarkabiliyor. Mesela geçen hafta pazar günü yayınlayamadım. Cumartesi yayınladım. Öyle söyleyeyim. Yani pazar yayınlayamadığım zaman cumartesi yayınlıyorum ama er geç yayınlıyorum. Bayağıdır yapmıyordum bunu. Uzun zamandır ne yapıyorum ben? Evet bildiniz. Amla yağı sürüyorum arkadaşlar saçıma. Zaten ben bunu da şöyle tepelerime yapacağım. Benim genelde saçlarım şu taraflarda yani önlerde daha az. Yoğunluğu daha az. Aşağı taraflara göre, şu kısımlarıma göre. Oraları pek yapmayacağım. Sadece bunu da saç dibime yapacağım. Ve işte 1-2 saat bekleteceğim. O sırada da video edit yapacağım. Daha sonra da duşa girip yatacağım. Bugün de böyle oldu arkadaşlar. Yine birkaç işimizi halledemediğimiz bir gün. Yapacak bir şey yok. Planlarımız bazen tutmayabiliyor. Hani ben sizle de gitmek istiyorum böyle yerlere. Hem bilgi edinmek açısından. İzmir'de yaşayanlar varsa, kamera kullananlar varsa, nereye götüreceğini bilmeyenler varsa böyle hep birlikte gitmiş oluyoruz. Size de bilgi vermek amacıyla çekmeye başlıyorum, videoyu başlatıyorum ama bazen oluyor ki istediğiniz gibi gitmiyor planlarınız. Şöyle güzelce diplere yediriyorum. Acaba saç bakım tarağım burada mıydı? Buldum.
Anneannemin tarağıydı bu. Onun saçı çok uzundu. Belki bana da bulaşır diye. Onu şey yaptım ama saç kalmadı. Stresten dökülüyor arkadaşlar. Bazen dökülüyor, bazen dökülmüyor. Çok değişik bir saç stiline sahibim. Herkesin saç yapısı çok değişik arkadaşlar. Yani bana olan şey size olmayabilir. Size olan şey bana olmayabilir. Etki göstermeyebilir. Evet. Bitti. Sizle sohbet ederken saçıma bakımımı da yaptım. Şimdi 1-2 saat sonra da duşa gireceğim zaten. Sonra da yatış. Edit bittikten sonra tabii ki de yatacağız. Evet, artık bu videoyu burada kapatmanın vakti geldi. Kafam parlıyor. Eğer bu günlük vlogumu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.